A hmaisa bik ah hi vekin tikcu le caan ṭha sunglawi zet in petu kan Pathian a hmin thangṭhat um ko seh. Tuisun ni ah Thuthang Ṭha Tleu media team pawl ih tawlrelnak in ṭuanpi pawl ih tawlrelnak le duhsaknak ah caan ka rak ngah ve ih ṭuanpi parah an zate parah lungawinak ka nei si ti kha a hmaisa ah rak sim ka duh. Baibal Ca Thianghlim kan siar mei ding, kan ṭhumawknak ding Baibal Ca Thianghlim cu Hebru bung 12 cang 1-nak kha ka rak siar ding. Hebru bung 12 cang 1-nak kha ka rak siar ding. Kannih khal hi tluk in a tammi thuneitu pawl in mero bangin in kil ruangah kan fehnak lamzin ah in dawnkhamtu thil pawl kha hlon in in ṭawnhremtu kan sualnak thilrit cu tlansan tahratin kan hmai a ummi tlanzuam awknak ah taimak suah in tlan uh si. Cathiang kan siarmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuah malsawmnak in peksak seh. Thupi ih rak tar ka duhmi cu harsat caan ih tuarfainak, harsat caan ih tuarfainak timi thupi hmangin thazaang pek awknak kan nei ding ih, himi ah zumtu pawl kan nunnak ih kan ton ṭheumi, kan ton teh ṭheumi harsatnak, cun cumi hrangih a ṭulmi rinumnak siseh, cun cuvek lai caan ih a ṭulmi Pathian rinngamnak, trust khal siseh, hi thu ah kan rak sim tel ding. Hmaisa ah thlacamnak kan rak nei ta pei. Duhdawtnak le zaangfahnak thawn a khatmi Pathian Bawipa, tuizing na zaangfahnak ruangah Thuthang Ṭha thutak phuang le sim thei dingin caan ṭha sunglawi zet in pek ruangah hmaisa in hnenah lungawi thu kan lo sim. Kan sim dingmi le kan phuan dingmi nangmai sunlawinak ah nangmai Thlarau Thianghlim Pathian ih kan thinlung sung ih hna ṭuan dingah kan nunnak kan caan Thuthang Ṭha sim dingmi na kut thianghlim a lo hlan in, in rundamtu thosal Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. A hmaisa ah kan thinlung ih kan ret dingmi le kan hminsin ding ih ka duhmi cu ziang si ti le, himi Hebru cakuat ngan rero a si lai caan ah hin Hebru miphun pawl cu nasa tein hremnak, tiduhdahnak an tuar rero lai caan a si. Cun annih hi Khrih ruangah Judaism biaknak kha an tlansan ih an fehsan ih ruangah nasa tein dokalhnak an tuar, harnak an tuar a si. Cun hi harsatnak an tuar lai caan ah hin Judaism biaknak kan suahsan ih ruangah hivek harsatnak hi kan tuar a si lo maw ti ih an ruah pang ding, cuvek ruang ih harsatnak tuar kan si ti ih an ruah pang ding kha Hebru cangantu in a phan zetmi si. Cumi an thanau lonak ding hrangah nasa tein thazaang a peknak le cuihsin zumnak lam ih an cah ih ke an kar vivo theinak ding hrangah hivek harsatnak an tuar caan ih cak zet ih ke an kar theinak ding hrang ih thazaang a peknak le a forhfialnak kha a si ti kha fiang tein kan hmuh theimi a si. Tu kannih zumtu khal siseh, a nemian khalar a bang awk lo men ding, harsatnak kan tuar caan, thinlung bangnak kan tuar caan, a phunphun a bang awk lo men ding. Hivek lai caan khalah hin Pathian in in thlahthlam a si lo maw? Zumtu kan si cingin, a nungmi Pathian kan bia cingin ziang ruang kan thlacamnak in sang lo, ziang ruang hitivek in harsatnak kan tuar tiin thanau zetin a umtu pawl hnang hrang khalah siseh, hi Thuthang Ṭha hi kan rak ngai cio dingah a hmaisa ah khal sawm awk ka duhmi a si. Cuihsin kan nun ih singkhawhnak um sehla, kan nun ih in singkhawtu cu cang 1-nak ih kan rak siarmi le kan tu khal ih kan ṭhum awknak ding bik cu ziang si ti le, kan hmai ih tlanzuam awknak retmi ah tuarfainak thawn tlan uh si timi hi thupi zet ih rak sim ka duhmi a si. Cun tlanzuam awknak ah hin zo pawl ha an tel ti hi kan zoh ding. Tlanzuam awknak ah zo pawl an tel ti si len, cang 1-nak ah kan hmuhmi cu kan timi le uhsi timi, Mirang ṭong kan sim si le cu us timi, US, us timi kha mi pakhat hnak ih tam a hmanmi kha ziang si ti len Khristian pawl a si. Khristian kanmah pawl a si. A hleice in himi ca, Baibal ca kan siar vek ih kan sim si le cu Hebru miphun pawl, Khristian pawl kha kan ti ih a timi kha a sawh duhmi kha a si. Hebru cabu cu kan theih vekin kum zabi pakhat lai ih rak nganmi Judah Khristian pawl Roman Empire pi ruang ih hremnak nasa zet ih a pek rero ruang ih, harsatnak a tuar ih khai harsatnak tuar cawk thei nawn lo ih hmun dangdang ih a ṭhekdarhmi pawl an si. Jeim cakuat kan siar khal a si le cuvek thotho in hi vek ih harsatnak ruangah hmun dangdang ah an ṭhekdarh thu a sim. Khuitawk hmun ah an ṭhekdarh ti si le cu Piter kuat khatnak bung khatnak lamah kan zoh si le cu Kapadosia lamah tlan ca an tlan, cusin Bethania lamah tlan an tlan, Pontus lamah an tlan, hmun dangdang ah, tui Israel miphun pawl kha an tlan rero kha kan hmuh thei a si. Cuvekin tuah hin, cuvek ih harsatnak an tuar rero khal a si len, tlan zuam awknak ah tlantu kan si, kan tel a si timi thei awkin nasa te kan tlan sinsin dingah hin, hitawk hmun ah hin Hebru cakuat ngantu hin in forhfial duhmi a si. Ziang ruangah hi vek ih harsatnak kan tuar rero lai caan ah, kan thinpih rero lai caan ih tlan zuam awknak ih tlan ding ti in fial timi cu ziangtin tiin a va cang thei lo ve ti ih vun ruah ding khalah, ruah ding zawnnak tampi um a si. Asinain Khristian nun hi kan zoh a si tikah cun ziang vek lai caan khalah daite ih to men le tuar nguahngau ih um ding kan si lo ih ṭan lak sinsin ding hi a thupi zetmi a si. Tahṭhimnak ah hitihin kan sim duh. Tidai a rung luang ih, tidai a luannak lamah boat kan, vakuang lawng kan ti ke kan theih awlnak ah vakuang lawng kan hai rero si le so lamah khan tidai hna lamah khan feh vivo si. Asinain kan hai nawn lo a si le cu tidai in in fen rero si. Dung lamah, khi a ne lamah kan tolh vivo ding, kan in fen vivo ding kha si. Ṭan kan lak ih kan hai lawnglawng ah hmai lamah kan feh vivo thei. Curuangah zumtu kan timi hi punghman, kan keel kan awh timi hi a cang thei lomi si. Curuangah harsatnak kan tuar khal si le, kan bang zet khal si le, kan hai rero ṭul, kan ṭan kan lak rero ṭul, tlan zuam awknak ih kan tlan rero a ṭul a si ti kha rak sim ka duhmi a si. Kan tlan zuam awknak hi meter tia, tlan zuam awknak hi kan tlan men khal a si lo. Marathon tlan rori ih tlan vek ih kan ruah ding khalah a si. Paul in a timi cu ziang si ti le, nasa tein leipar ih a dam sungah a Bawipa Jesuh Khrih a rian rero ih a netnak ah cun ka ṭheh zo a si. I have finished my course, tiah a ti thei vekin cumi tiang panrang ah ret in ke kan kar vivo ding hi a hleice in rak sawm ka duhmi a si. Cun kan zuam man, tlan zuam awknak ih kan tel man a lak hrimhrim lo ding ih kan Bawipa Jesuh Khrih van innpi ih kan ton tikah kan ṭuan man vek cakci in lawmman in pe leh ding a si ti hi kan thinlung ih kan ret ding khalah, rak sawm awk ka duhmi a si. Cun tlan zuam awknak hrangih kan hmuitin, tlan zuam awknak hrangih kan hmuitin ziang ha si? San a tlai lo. Taimak kan suahnak san a tlai lo. Hi cu Pathian ih laksawng ih in pekmi liauliau a si. Kan ṭuan man, kan zuam man, kan mawi man, kan fim man, kan ṭhatnak pakhat hman tel lo ih amah Pa Pathian ih in zaangfahnak ruangih in pekmi, kan zumnak ruangih kan ngahmi, kan zumnak menmen te a don ih don le a coco menmi rundamnak Pathian ih sunglawi zet ih in pekmi a si. Kan zuamnak a tel lo si. Asinain Khristian kan si hnuah, zumtu kan si hnu ih kan tel dingmi tlan zuam awknak a si ti cu kan theih dingah a thar in simsal ka duhmi a si. Cun tlan zuam awknak ah hin zumtu tampi cu, a tel lo, ka tel le tel lo tla, ka tel maw tel lo ti tla thei awk lem lo. Cun zumtu le tampi cu leppai ih um men. Kan Bawipa Jesuh Khrih ziangtik ah a rat ding ti hngak, hrekkhat cu Bawipa Jesuh Khrih a rat le rat lo ding hman mang nawn lo, ruat lem nawn lo tla zumtu kan um men thei. Tuini ah himi thu hmangin na thinlung sungin Thlarau Thianghlim Pathian ih hna a ṭuan ding hi ka duh nasa. Nasa tein kan ruat dingah ka duh. Tlan zuam awknak ah kan tlan kan timi hi ziangmi ha a si? Hmuitin nei in tlan zuam awknak ah kan tel timi hi a thupi zetmi a si. Kan telnak ding hrangah tuini ah thil dang harsa zianghman a ṭul lo. Pathian rinsan ih thubawhcah na tuahnak kha hi tlan zuam awknak ih kan tel theinak a si ti kha rak sim ka duh. Thubawhcah na tuahnak in hi tlan zuam awknak ah kan tel cio a si ti kha rak sim ka duhmi a si. Cuihsin kan hmuitin a si ih ziangmi si kan zoh ding ti si le, ziangmi ruangah tlan zuam awknak ah kan tel ti si le cu a pakhatnak ah kan tuah theimi, kan tuah theimi, na tuah theimi a sang bik tiang na thlen theinak ding hrangah tlan zuam awknak ah na tel, ka tel a si. Kan tlan zuam awknak ih kan thlen theinak ding hrangah kan theih tawp suah in kan fim le thiamnak, kan theihnak, kan cahnak pawl hmuahhmuah, kan thil ti theinak hmuahhmuah sawmkhawm ṭheh in, ṭanlak ṭheh in, hmuitin kan thlen theinak ding hrang, kan hmuitin kan thlen theinak ding hrangah kan sawmkhawm awk le kan suahkhawm, kan thazaang kan suahkhawm ding hi a thupi zetmi a si. Cucu Khristian mi pakhat ih kan tuah ding hrimhrim, Pathian mithmuh khal ih duhum zetmi le duhnung zetmi nuntu dan a si. Cun kannih kan tlan zuam awk dan ah hin mi pakhat khat thawi tlan zuam awk, competition tuah kan si lo. Amah pa, amah nu ka hleih hlan lo ti ih tlan zuam awknak a si lo. Tlan zuam awknak ah hin ka tlan cak a si le cu lungawi um zet, asinain a tlan cak cak ti tla a si cuang lo. Tlan zuam awknak ah ka tel ih ka tlan ve a si timi hi a thupi zetmi si. Cumi zawn ah rinumnak thawi tlan zuam awknak ih kan tel ding khal kha a thupi zetmi a si. Ziang ruangah tlan zuam awknak ah kan tel ti a si le cu, kanmah ih kan neihmi, kan famkimter theimi Pathian hrangih mi poimawh kan si sin theinak ding hrangah cun Khrih hrangih kan nunnak lawngin, Khrih hrangih kan nunnak lawngin kan hmuitin kan thleng thei a si. Paul khal kha ka thih khal a si le, ṭha thotho Bawipa ih hrangah, ka nun khal a si le, Bawipa ih hrangah, ti a ti vekin kan nun khalah, kan nun dam sung khalah hin Pathian hrangah, Pathian sunlawinak ding hrangah kan nung dingah le Jesuh Khrih kan tong tik khal ih, Jesuh Khrih na ton tik khal ih, lungawi zet le hngakhlap zet ih a tongtu kan si theinak ding hrangah hin a thupi zetmi a si. A pahnihnak ah cun ziang ruangah tlan zuam awknak ah kan tel, ziangmi si kan hmuitin ti si le cu Pathian sunlawih dingah a si. Kannih hi minung hi Pathian in in tuahnak san hi amah sunlawihtu ding hrangah in tuah a si. Amah ih hrangih thil tampi tuahtu kan sinak ding hrangah, mi hmuahhmuah rundam an si le thutak an theinak ding hrangah a si. Tlan zuam awknak ih thupi bikmi cu ziang si ti le Pathian sunlawihnak pe theitu kan sinak ding hi a si. Cuti ih Pathian ropitnak sunlawihtu kan si ve theinak ding hrangah amah Pathian lala in ropitnak in in thuam khat. Cun zumtu cu, zumtu in kan tah awknak le kan zoh awknak ding ṭongkam cu ziang a si ti le, nan ei ah siseh, nan in ah siseh, Nan tuahmi pohpoh cu Pathian sunlawinak hlir ah tuah uh, ti Korin kuat khatnak bung 10 cang 31nak sung kan hmuh vekin kan tuahmi, na ṭuanmi hi Pathian sunlawihmi a si a ṭul. Pathian sunlawih lomi hnaṭuan rawngbawlnak hi ṭih a nung zet. Pathian sunlawihmi, Pathian ropitnak hrangih Pathian sunlawinak petu hnaṭuan rawngbawlnak kan neih ding hi, kan ṭuan kan tuah ding hi a thupi zet. Cun cumi lawng si loin van kan thlen tik khal ih lawmman kan ngah dingmi pawl in rak hmuaktu ding pawl an si. Curuangah tlan zuam awknak hi zo a tlan cak bik timi hi a thupi bikmi a si lo. Mi pakhatkhat eltai ih kan tlan ding a si lo. Mi pakhatkhat hngawng tahrat ih kan tlan ding khal a si lo. Kan hmuitin a kan thlen hlan lo Pathian lakah rinum tein kan ṭuan in kan tuah maw, kan tlan maw timi hi nitin te kan nunnak ah kan check awk ding hi a thupi nasa. Nangmah keimah ih ummi Thlarau Thianghlim Pathian ih thilpek in pekmi siseh, kan piantir ihsi kan ngahmi talent khal siseh, Pathian sunlawinak ding hrangah a kawhhran a ṭhanso vivo le a pitlin theinak ding hrangah, zumtu dang pawl an ṭhan pitlin vivonak ding hrangah, cuihsin a kekkuaimi pawl remṭhat vivonak ding hrangah nang le kei hi leipar ih kan dam sungah tlan zuam awknak ah tlantu kan si vekin cuih Pathian hna cu sunzom in a ṭuan vivotu, mihlo run suak in mi ih thutak an theihnak ding hrangah theihtawp suah ih tlan zuam awknak ih kan tel dingah hin tuizing ah sawm awk ka duh nasa a si. A netabik ah cuih tlan zuam awknak ah ih kan tlan lai ah, na tlan rero lai ah harsatnak, mangbangnak, thlemnak khal siseh, thinpitnak khal siseh, a phunphun in na tong ko ding. Cumi hi ziangtin ha kannih kan phisin ṭheu zumtu in? Mi tampi cun hi harsatnak hi in lak kiang sak aw kan ti, hi thlemnak, hi hniksaknak hi in lak kiang sak aw tiah thla kan cam ṭheu. Asinain zumtu hiti thla kan camnak hin a ṭha lo ding sawn. Hi harsatnak pahtlang thei dingin, ziangahtile kan zumnak a pitlin vivonak ding hrangah harsatnak in tuarter ṭheu. Khristian nun ih, Khristian kan sinak hi mi pitling kan si vivo theinak ding hrangah Pathian hin in sitsi dan hi, in hniksak dan hi harsatnak in a si ṭheu. Cumi ah Pathian ih mawinak le Pathian ih rinumnak kan nunnak ih a phorh lang ding le a pho lang ding hi zumtu in kan nunnak in kan langter dingah hin a thupi zetmi a si. Curuangah tuar fai zetin tlan vivotu kan sinak ding hrangah siseh, cuihsin hi harsatnak um rero lai caan khalah lungawi zet ih vanlam thlir ih tuar ṭenṭotu, ṭuan ṭenṭotu, pe ṭenṭotu, teimak suah ṭenṭotu zumtu kan si cio theinak ding hrangah hi tlan zuam awknak hi a thupi zetmi Khristian nun kan tuah dingmi normal life si dingmi a si ti thei in Thuthang ṭha kan simmi, kan phuanmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuah malsawmnak lo pek hram seh. Tampi ka lungawi.